1951 aphi ba aphrang kevang akeche atum aphan patta pi nangne pu alam. Non ke alangli ke 1951 aphi kevang atum aphan si patta ta pithu eret le. Ako alanglitum non alangli puji mene latum ke 1951 aphi si kevang ko. Ante hala kopima jong hala ho aphu aphi sar atum aphan ri-et lo ma? Adata. Ha? Adata he, kopima jong adata ho. Legacy. Legacy data en-et lo ma? Ha? Legacy data en-et aphi ke puthekji, alanglitum dak non ladak si kedo la keche atum pu puthekji, legacy data jongsi do ante. Alangli legacy data ta en-e pin lang. Non aphi lone aphrang lone kevang atum aphan si alangli patta ta pi varet. Ako netum chini ateng ke 1951 aphrang thu ke Bihari atum ta avedet, Bongali ta avedet. Halaso Ohomia atum do. Adivasi. Lapen Adivasi atum do. Lathu ke ahok, lasi 4% hadak do ke. Lasi hala 4% atum a legacy data halatum ke doji, halatum ke lipi bom me hala ke. Ako 1951 pu ta kali, abinong ke. Hala dak ketok ke 12 years from commencement pu. La Sixth Schedule ka-commence ke komantu lo lake, itum Karbi Anglong kedo kecheng ke lake November kethom arni lake. November kethom 1951 lake. Itum dak November 17 si itum ke-celebrate titi. Halaso arni si inauguration arokom halaso ahut. Seta kapedo kecheng ke lake a-notification kedo, ning kedo ne, ning kedo ateng ke lake November 3, 1951 lake. And then 1951 November 3 pen aphrang pulo tangte, 12 years aphrang pusi pu mati di. Lante 1938 pen kedo atum abang aphan ke ili lake alanglitum ke legacy data hangnon, alanglitum aphan ke patta ta pi nangji latum ke. Pi tame nangji pu kali, pi tame la abang ke. Bang nangne pulote pi akam ta ave, athema alanglitum Ohomia atum ke dak do ta ingtungte. Do nangji pu neli ajahak atum aphan pubom te non chat chelo. Neli ningkan 20 aphrang ta pulonglo. Itum dak Borthakur pu a-press atum do. Hala asomar aphan neli pulonglo, alanglitum dak pen katjui mati. Lasi neli pulo, pi chonglo nangtum vangro pu. Ha Guwahati si do na, de ke. Asarpi aphan na, asarpi ta nangchingkidun lang. Ahok ti, alangli ke dak, hala asarpi abang dak Diphu si kedo kangtung. Alanglitum ke dak si aphrang mana do ko jo. Lapu jo, lasi netum ke la pudunbom na, dam nangne ti pubom. Khilonjia Ohomia atum abang aphan ke. Bang alangtum Khilonjia Ohomia pulote mano. Le kecheng ko aphusar phisar atum ke Karbi mane ne atum lake. Converted apotsi alanglitum Ohomia cheplang chot ke ante. Lahelo. Lasi Karbi atum ke aphan ke lake pa Karbi ba Chomang ta do mene, Naga ta do mene, Kuki ta do mene, latum angbong. Bora, Saikia pu jat jat chetokdunlo. Phukon pu ta chetokdun, laheihui. Deka pu chetokdunlo. Laheihui ke Medhi pu ta chetokdunlo, laheihui Karbi lake. Neli thanbom lake te, neli po aphan ta bang Medhi si apinchong. Converted amat je. Lason atum lasi. Non nelitum kipu ke lahelo. 1951 pulo baru. Seta lake non ta decided kali. 1938 aphi kevang atum aphan ke pi un-elo. 1939 aphrang kevang atum aphan ke itum pi un lake. Ahok alam pen pudamlote Sixth Schedule ateng ke. Laso alam anat, netum kipu ke. Non aphi kevang atum aphan ke pi un-elo lake, theklor alam lo. Muthe alanglitum la BJP atum la election kehaiji aphan lo he. Ile hala Bongali Bihari atum a-vote kelongvekji aphan si alanglitum kaningjelo. Lasi alam kiphur thulo lapu jo. Ei, pule he, Bongali Bihari atum aphan kepeklang. Jo, netum BJP atum ke, nangtum aphan longle patta nangpi, nangtum aphan dak do tame pusi, nangtum aphan pi. Vote nangpinon, pule alam abang ke. Vote pipo he, hai ta haipo he. Seta alanglitum hala Bongali Bihari atum kopima ketoi, hala alam, hala si klem nangpo alanglitum. Alanglitum toilo, PGR, VGR ta eviction nangne pu toidetlo la Tuliram Ronghang atum. Lasi eviction haidetlo. Ako non pehai thulepo, ako haihe thupon ke. La-anchot ta kalilang, akaprek ta klangjilang anpar ke. Bang ongbompo ke. Non ta itum apar susedetlo ke alanglitum. Election kethek pulo ke di, ningkan 70 lo son election kethek. Ketheklo ma la. Itum aphan 88% pen 35% nangpisun tuk. Itum a population bang pharo mong pen bang throk nerkep ra nerkep do Karbi. 1951 ningkan. Amat non pape-ong-edet, papisun tuk pulote monit atum ako chini juthe mene. Pape-ong-edet Karbi atum aphan. Non ke bang pharo angbong pen bang thomkep ra pho vet lo. Politics kethek lo ma. Election ke hai bomlo dei. Halaso election kehai ale dolo ma ante la. Ante itum ke politics bebohar thekthedetlo itum ke. La ningkan throksikep ta. Itum politics bebohar thekthedet. Lapen election itum bebohar thekthedet. La apotsi non itum keche atum nang-ong munak lo. Lapen la keche atum nang-ong munak lote, la Karbi Anglong pu amen lardetji theklor alam lo. Karbi Anglong pu longle la. Karbi Anglong avedetji. Kopusi pupo, bang pharo angbong pen bang thomkep ra pho vet le. Law along nature, law of natural justice along pulo ke. Bang pharo angbong pen ong-e nei sita bang phokep ra isi do nangji. Non ke thomkep ra pho vet lo ti. Kopusi Karbi Anglong yelang ante. Ante la BJP Congress atum kethek lo ma. Election haiver lo. Ke, la election kehaiver helo, kethek lo ma. La anchot kali la. Kethek nangji pulo tangte. Election kedo politics keklem ke edet lapen ekhei kacheraiji aphan. Kacherai ta bang atum pe-ong munak nang pu akacherai abang kali. Itum ong munak nangji pu akacherai abangsi itum keklem nangji. Non klem thekthedet lo ke ante. Politics kethekthe lo, election kehaiver lo, kethekthe lo. Election kehaiver chot anat ke. Non nelitum ta hai ma haihe ma nelitum ta matha sungkrung. Oh, monit atum ke nelitum alongsi do-et lo, Karbi atum an ke, atum idik heta nanglitum theklonglo. Bang suri krepho ta use amonit, nelitum poisa ta pipe, thang ta pipe, bang amethang si vanglo. An ta cholongle hala nelitum. Neli ta an choche laso arni. An cholote, keng pen dam un-edetji pu ma an chochedet lang jun chot nelitum. Lasonsi nelitum vilo. Oh, bang aning kehang masi vi, kevang. Ilitum adet akhei kacherai kangtung saise lo Karbi atum anta. Lapen inglong akhei atum an, Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum an ke adet lapen akhei kacherai kangtung atum saise lo. Lasi nangdunlo, nangdun-oji lang. Non BJP atum along kedo ta dolang. Halatum ta vote ke nelitum aphansi nangpiji. Karbi atum anta, lapen akhei kaprek atum anta. Nelitum aphansi APHLC aphansi piji. Seta la anta dorji ma dorde, lahelo alam ke. Dorji ma dorde. Athe itum amonit atum ke chinine. BJP ta party lo pusi matha. Congress ta party lo pusi matha. Party kopi a-party lo. Latum kopi a-party kopi aphan lo latum keklemji. Unji ma un-e latum. Halatum aphan keche atumsi kokhet do. Kopusi ke-un krai pu halatum. Itum inglong arat atum ha pejokji aphan. Ko-ansi than nang alang laso alam. Nelitum election ni sedan ra kehai ra kechoji aphan kali ke. Chochi ke nelitum ke. Kechoji aphan kali, keklemji aphan ke nelitum ke. Ako election ta nelitum khelile pulo ke ante. Pathuthe nelitum. Politics ta pathuthe. Election lapen politics ke kapathu bostu kali lagi. Kopine football ason, volleyball ason, ihi thengtet, ihi turpitji aphan abang kali lagi. Lake kam aphan, edet kacheraiji akam aphansi, laso politics lapen election ta kedo. Lapen itum lasi kamatha nangji. Lake Tuliram Ronghang lake ini ke chepeklang kangtung. Hala keche atum aphan. Jo, nelitum ke nangtum aphan longle ta nangpi-opo. Election nangpehai le non. Anke nangtum aphan, nelitum nangphlungphledetpo, pulo arlo pen ke. Nangphlungphledetpo, nelitum Karbi Anglong nangchejordetpo, pulo arlo abang ke la Tuliram Ronghang kaningjedun arnisi. Lahelo alam ke.